Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo, non kimi alun kanarjan, alun kanarjan amen ke alo, Kanghon Amen. KB Production pen kebonda pon alun kanarjan. Labangso alun kanarjan YouTube achetai along paklang pon iklo, lasi pini labangso alun kanarjan aputhak ilitum labangso Lamajan pen nangton lang lonang. To tangte a video le start lonang. Kanghon Amen, labangso alun kanarjan chepajan atum mele kenlo, kachethang klong chepajan atum, alangtum men Kiran Ingtipi. Lapen labangso alun kanarjan along chepajan abangphu mate actor amen ke Songsar Hanse, alangtum aphan ilitum labangso alun kanarjan along alangtum chepajan ilitum thek-ik longpo. Kanghon Amen, labangso alunjir ke ilitum mele kenlo, Prem Terang lapen Akangsha Enghipi, alangtum ase pensi ilitum labangso alun kanarjan mate alunjir along ilitum arju-ik longpo. Kanghon Amen, labangso alun kanarjan along cherap chethudun atum mele kenlo, kekan kethandun mate choreographer abangpi amen ke Kiran Ingtipi. Arje kemedun mate makeup artist abangpi amen ke Rupjili Terangpi. Lapen mohor klemdun mate cinematographer abangphu amen ke Bis Morang. Lapen dorde phophe along cherap chethudun produce abangpi amen ke Kalpana Barma. Labangso alun kanarjan mate video album alangtum official video release pon iklo, Kalpana Barman YouTube channel along. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang verete, nangtum hashtag channel subscribe non. Pini Lamajan lasi kangtonlo, kurvangthu.